So I thank you, my Father, for releasing your divine health at inuhang kaayuhan sa panlawas sa matag pusa, Ginoo, na nanginahanglan ini. In the name of Jesus, I thank you, Lord, na ikaw usab, Ginoo, nakahirap sa kinabuhi sa mga mali. Sa kopor, Ginoo, sa matag asawa o bana, ikaw, Ginoo, mag-restore kung naamay panagbigil. My Father, I thank you na ikaw usab na nakahikawas sa imuhang pagbisita ni atong mga pamilya na wala pinikaroon. Ikaw, Ginoo, ma-release sa imong kaluwasan ngadto kanila na one day makadungol sila sa trono sa iyo. And so with our children, O Lord, your protection, O God, will be abundant. Amo silang gikuralan sa hamiling dugo ni Jesus o sa kalayo sa balaang Espiritu. For all those ones, O God, na naay pangandoy sa ilang kinabuhi, pangandoy sa ilahang ministry, I pray that you release, O Lord, the answers according to your will and purpose upon their lives. I thank you, Lord, for touching each one. Salamat, my Father, ikaw nagapamuhat na liwala. We thank you for your word, O God, that reminds us that your kingdom is here with us. Unsa may among pangayoon, among kaning pasalamatan daan sa answers prayer ninyo. Salamat, Lord, for your provisions. Salamat, Lord, for your protection. Ug labaw sa tanan, Ginoo, salamat na ikaw na among Diyos, maayong Diyos, tibuok na mong kinabuhi. So, amo ikaw, gibayaw! We raise you! We extol you! We praise you! We bless you! We thank you, O God. In Jesus' name we pray. Ang tanan mo ingon. Amen. We lead us up as we close the program. Di ba mag-imaya